E vakaraitaka o Jisu vua na yalewa ni Saika mai Samaria. E yalo na Kalou, ia ko ira era sa vinakata me ra lotu vua, e dodonu me ra lotu vakayalo ka vakaidina. Ni sa yadra, ni bula vinaka tale mai na luve ni Kalou ko ni sa sema rawa tale tiko mai, ka tiko rawa tale ena dua tale na mataka vou. Dua tale na mataka e veivakarautaki tale tiko kina ena noda bula na Kalou. Era udolu, era udolu, era udolu e rawa ni ra vakarorogo ena mataka edaidai. Ia eda le vica ga e vakabauti keda na Kalou, ka vakayadrati keda na Kalou, meda yadra ena mataka nikua, meda vulica na vosa ni Kalou, ka meda waqa ni vakalele ena itukutuku eda na vulica ena mataka nikua vei ira tale na wekada, koya era sega ni yadrava se vakayadrati ira na Kalou ena mataka nikua. Au kidavaki kemuni saka tiko kina ena mataka nikua ena yaca talei ni noda Turaga kei na noda iVakabula, na Gone Turaga ko Jisu Karisito. A ni bera saka ni tomani na noda veiqaravi, au sa sureti keda ena vanua duidui cava ga eda dui vakarorogo tiko mai kina ena mataka edaidai, de rawa wale ga ni lolou ga na uluda, da qarava na Kalou ena dua na masu. Da masu mada. Tamai keimami saka mai lomalagi, na Kalou levu, na Kalou dau loloma, na Kalou e dodonu mo nu rokovi, na Kalou e kilikili mo nu dokai. Baleta ni o kemuni duadua ga na Kalou, ka dodonu me vagolei vei kemuni na dokai, na vakarokoroko kei na lagiti. Nikua sa butakoca na lagiti, na dokai, na rokovi na tamata. Sa levu cake na neimami rokova na tamata. O ira era veiliutaki, o ira era liuliu ena veitabana duidui ni neimami bula, matavuvale, na vanua vakaitikotiko, na matanitu, na vanua ni cakacaka. Neimami Kalou, ena mataka edaidai, keimami vakadeitaka tiko ni nomuni duadua ga, baleta ni o kemuni e qarava na cakacaka ni veibuli. Ni o qarava na cakacaka ni veivakabulai. Ni o mai vosota na kasiviti, na beci, na warolaki, na veivakalolovirataki, na mate, ena vuku ni neimami vakabulai na kawatamata. Kemuni tale ga na veisotavi ka veimaroroi tu ena neimami bula. Keimami na neimami, na neimami sulu, na neimami bula vinaka, na kena dau maroroi na neimami matavuvale mai na vuqa na veika ni rogorogo ca, veika ni veivakamaduataki e rawa ni dau basika neimami matavuvale. Kemuni ga na veimaroroi voli tiko mai ka veikaroni voli tiko mai ena veigauna sa oti, ena bogi, me yacova tale tiko mai e dua tale na mataka vou edaidai. Kemuni tale ga na solia tiko vei keimami na inuinui bulabula. E dua na siga ko ni na talevi keimami lesu tale mai, o ni mai kauti keimami kei na neimami dui matavuvale, me keimami laki bula ka tiko vei kemuni ena dua na vuravura e tawamudu, sega kina na mate, sega tale ga kina na tauvimate. Neimami Kalou, ena mataka edaidai keimami lako tale mai vei kemuni ka vakatusai keimami ni keimami tamata bale, keimami tamata ivalavala ca. Yalovinaka na Kalou me keimami vosoti, me keimami vakasavasavataki o keimami kei na neimami matavuvale ena nomuni dra. Nomuni vosa, vakarau tale me keimami na veiwasei kina ena mataka nikua. Keimami sa kerea na Yalo Tabu, koya duadua ga na qasenivuli ni nomuni vosa, me na mai tuberi keimami ka vakavulici keimami ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni loloma. Vinaka vakalevu o Kalivari. Vinaka vakalevu ira na luvemuni era dabe ka vakarorogo tale tiko mai ena dua tale na mataka vou edaidai. Vinaka saka vakalevu Turaga, ni sa rogoca neimami masu. Jisu na isoro, neimami iVakabula. Emeni, Jisu. Na noda iulutaga ena mataka tale edaidai e ka koto vakaoqo na kena rorogo: Old and New Covenant. Na veiyalayalati makawa kei na veiyalayalati Vou. Na noda lesoni sa kerei de rawa ni ko ni na lako mada mai vata kei au ena vola nei Aisea, na kena wase 56, ena tikina e 6 kei na tikina e 7. Qo e dua na tikina ni Vola Tabu, rua na tikina ni Vola Tabu ka levu era dau rai ulabaleta. Levu era dau sega ni dau vinakata me kauwaitaka na lomadra. Vakauasivi vei ira era dau vakatokai na inconsistency of the usage of Bible verses, Bible text. O ira oqo sa ra dau digidigi, very selective, ena nodra dau wilika na iVola Tabu. Rogoca meu tukuna rawa e dua na itukutuku vei keda ena mataka talei edaidai. Ni o sa vakabauta na Kalou, o sa submit vua na Kalou. Na ka taucoko e tukuna na Kalou vei iko, mo cakava. Ena veitiki ni Vola Tabu cava ga o lako kosova ena nomu wilika, ena nomu vulica na iVola Tabu, vakavulica ena nomu bula, me cakacaka vei iko na tiki ni Vola Tabu oya. Kua ni dau loveca na iVola Tabu ki na nomu yasana, loveci iko yani ki na nona yasana, koya e tiko kina na vosa ni Kalou se tiko kina na Kalou. Sa vinaka, da wilika na ka e kaya na tikina oqo. And the foreigners, o keda na kai matanitu tani, who join themselves to the Lord, o ira era semati ira yani, era lako yani vua na Turaga, underline-taka oya, join themselves. To minister to him, mera qaravi koya. To love the name of the Lord, mera lomana na yaca ni Turaga, se na Turaga. And to be his servant, sega wale ga ni ra lomani koya. O ira tale ga oqo era submit mera nona dauniveiqaravi. Na vosa oqo e vakayagataka vakalevu na ivola ni Vakatakila, ka sosomitaka na vosa oqo na saint, saint servant. Ka sauma na tikina oqo, everyone who keeps the Sabbath and does not profane it. O ira taucoko oqo, o ira na foreigners, o ira sa lomana na yaca i Jiova, o ira era sa vinakata mera qaravi koya. O ira oqo era na vakatabuya na ikavitu ni siga. Io, and does not profane it. Ka mera kakua ni vakacacana na tabu e tiko ena Sabbath day, se na siga ni vakacecegu. Na veiwekani lomani, o yau au sega ni susu mai ena kena vakatabui na Sabbath day. Kau vakabauta ni vuqa vei kemuni e vakarorogo tale tiko ga mai ena mataka edaidai. Qo e dua na tiki ni Vola Tabu. Qo e dua na tiki ni Vola Tabu au dau veiletitaka, au dau kaya ni sa bokoci na ivunau, sa gauna vou, sa dodonu me Siga Tabu vou. Qo e dua na tiki ni Vola Tabu e veisautaki au vakadua. Baleta ni kaya tiko na tikina oqo, o ira ga era na lomani koya, the foreigners, o keda na kai matanitu tani. O ira ga era gadreva mera qaravi koya. O ira ga era vinakata mera nona tamata, servants of God. O ira oqo ena rairai ena nodra bula mera vakatabuya na Sabbath. O ira tale ga oqo era na sega ni vinakata mera vakacacana na tabu. Era na rokova na tabu e tiko ena siga ni vakacecegu. Ia rogoca meu wilika sobu. And hold fast my covenant. Ka taura dei tiko na noqu veiyalayalati. Qo o ira na foreigners. Qo keda na kai matanitu tani. Qo na parofisai me baleti keda. Ka sobu. These I will bring to my holy mountain. Underline-taka na vosa oqo, these. Baleta na these oya e reference kei na vei qualities e so koya e toka e liu. Me baleti keda na foreigners, eda sa lomana na yaca ni Turaga, eda sa qaravi koya, eda sa vinakata meda nona tamata, eda sa vakatabuya na nona siga ni vakacecegu, meda kakua ni vakacacana na tabu e tiko kina, eda sa maroroya na nona veiyalayalati. Na ya na ibalebale ni these oya. These qualities of people I will bring to my holy mountain. E ka sobu, and make them joyful. O cei cakavi keda meda marau? It is God. Qai kaya na tikina qo, and make them in my house of prayer. Their burnt offerings and their sacrifice will be accepted. Rogoca, na noda qaravi Kalou. Na noda qaravi, sega ni qaravi Kalou kece ga e vakadonuya na Kalou. Nanuma na italanoa me baleti Keni kei Epeli. E dua vei rau e vakadonuya na Kalou, e dua vei rau e sega ni vakadonuya na Kalou. Baleta na cava? Baleta na these ko vakananumi keda kina ena tiki ni Vola Tabu oqo, meda underline-taka the qualities of people, the qualities of worship. Na veiwekani lomani, ni yali na quality of worship, the qualities of the people ko e vinakata na Kalou me kauta mai ki na nona holy mountain. E kaya vei keda na tikina oqo, ena sega, kevaka e yali na quality, ena sega ni ciqoma na Kalou na nodra qaravi Kalou, na nodra sokalou. Nanuma ena vola ni Maciu na kena wase e 7, ena tikina e 21. E kaya ko Jisu, ena sega ni curu ki na matanitu vakalomalagi ko ira kece ga era kaya vei au, Turaga, Turaga. Ko na vanua eda na cava kece kina na tamata, na curu ki na matanitu vakalomalagi. Nanuma na vosa vakatautauvata ni Maciu wase 25, me baleti rau na wasewase e rua, na lima na yalewa vuku, na lima na yalewa lialia. E rau lako ruarua yani me rau laki tavaka na tagane sa qai vakawati, se nona lesu mai na noda iVakabula, na Gone Turaga ko Jisu Karisito. Rau ruarua oqo e rau lotu. Tiko ruarua vei rau na cina, se koya na vosa ni Kalou. E lagasamataki na vosa ni Kalou, e vunautaki na vosa ni Kalou, e talanoataki na vosa ni Kalou. Ia, e yali kina na quality. Na quality ko e toka na noda lesoni ko vakananumi keda kina. These I will bring to my holy mountain. Ni ra na mai qaravi Kalou, ni ra mai masu, o ira era tiko vei ira na qualities oqo, ka dua toka vei ira na quality ko e toka na tikina oqo, hold fast to my covenant. Ia meu wilika sobu na ka e kaya sobu na yatu vosa oqo, and their sacrifices will be accepted on my altar, for my house shall be called a house of prayer for all people. Underline taka na vosa oqo, all people. Na tamata kece ga. Kaya na tikina oqo, na noqu vale ena vale ni sokalou vei ira na tamata kece ga. Eda na lako kece mai meda mai qaravi Kalou. Eda na wase rua, e so ena ciqomi na nodra qaravi Kalou, e so ena sega ni ciqomi na nodra qaravi Kalou. Ka vakatau na veiwekani lomani ena these oya, ena quality oya. Ka dua toka vei ira, sai koya, hold fast to my covenant. Na covenant e rua, koya e noda ulutaga tiko ena mataka tale edaidai, ka dua vei ira, sai koya na qualities of people. Koya e kaya na tikina oqo, these I will bring to my holy mountain. And this the same kind of people, when they worship me, I will accept. I will accept them and their prayer and their worship. Na veiwekani lomani, na veiyalayalati makawa kei na veiyalayalati vou. E sega ni dua na ka e leqa ena veiyalayalati makawa. Na ka e leqa sai koya na nodra talaidredre na tamata. Na tamata koya e vakacacana na veiyalayalati. Nanuma na veiyalayalati e solia na ka, wase 19 ena ivola ni Lako Yani. Kevaka dou na rogoca na noqu vosa, kevaka dou na talairawarawa ki na noqu vosa, era kaya o ira na Isireli ena ruku ni ulunivanua mai Saineai, keimami na cakava na cava ga na ka o na kaya vei keimami me keimami vakayacora, keimami na vakayacora. Ena wase 19, sa qai solia vei ira sai koya na nona vosa na Kalou, na nona ivakaro na Kalou, ena wase 20, ya na ivunau e 10 ni Kalou. Kaya na Kalou, kevaka ena dina tiko na nomuni yalodina vei au, o na maroroya tiko na noqu ivunau. Qo na ivakadinadina, qo na clear evidence ni kemuni o dina tiko vei au ena vuku ni vosa ni yalayala, ni veiyalayalati e daru sa mai vakayacora. Na veiwekani lomani, ena noda lesoni ena mataka edaidai, na veiyalayalati makawa, na custody ni vanua e biu kina na vunau e 10 ena kato ni vunau, ia na veiyalayalati vou sa mai biu ena lomada na tamata. Na vatu ni vunau sai koya na lomada na tamata, ka sa vola na Kalou na nona ivunau ki na lomada. Sega ni dua na kena veisau ena vuku ni ka e volai kina. Tautauvata vakavinaka. Meu lesu tale mada na ka e kaya vei keda na iVola Tabu ena ivola i Jeremaia, ena kena wase 31. Wase ni vola eda a tara tiko mai ena mataka enanoa oya. Ka na wase 31, ena tikina e 31. Behold, the days are coming, says the Lord, when I will make a covenant. Sa tekivu tukuna makawa sara tu mai o Jeremaia. Na itukutuku oqo a tukuna vaka tale ga kina o Osea. Na itukutuku vata oqo ni na vakayacora na Kalou e dua na veiyalayalati vou. Ena ivakamacala e solia o Jeremaia me baleta na veiyalayalati vou. Na cava na veiyalayalati vou? Ka na tikina e 31. Behold, the days are coming, says the Lord, when I will make a new covenant. Ka koya na yaco na gauna kau na vakayacora kina e dua na veiyalayalati vou. Io, in the house of Israel and with the house of Judah. Tikina e 32. Not according to the covenant that I made with their fathers in the day that I took them by the hand to lead them out of the land of Egypt, my covenant which they broke. E sega ni ca na veiyalayalati, e sega ni ca na vunau e 10. O koya na terms and condition ni ka e yalataki. Na cava e yalataki ena veiyalayalati? Na Kenani. Ia ka vakatokai the covenant promises. Na nona veiyalayalati na Kalou vei ira, raica, au na kauti kemuni ki na dua na vanua, na wai ni sucu kei na oni, na vanua e bisa tu kina na veivakalougatataki, o na lai marautaka. Ena veiyalayalati ka na Kalou vei ira. Kevaka o na rogoca na noqu vosa, o na marautaka the covenant promises. Qo e 1 plus 1 ga equals 2, e fika soqoni rawarawa. 1 plus 1 ga equals 2. Kevaka o rogoca na noqu vosa ka cakava, ia o na marautaka na Kenani. Ia kevaka o na sega ni rogoca, o na sega ni marautaka na Kenani. E tara ni 1 plus 1 equals 0. Ena 1 plus 1 ga equals 2. Ena fika soqoni qo e vakadodonu sara tu ga. Ka ra sa qai kaya kina na tamata ni wilika na wase e 19, na ka kece, vo ni Lako Yani, na ka taucoko ga nona vinakata na Kalou me keimami na cakava, keimami na cakava. Era dina kina, era lasu. Ena vuna era yaco koso tu ga ena loma ni lukoto. Baleta ni ra vakacataka na nona veiyalayalati na Kalou. Era vakacacana vakacava? Era vakacacana na terms and condition. Na cava na condition? Na talairawarawa ki na ivunau. Au nuitaka ni ko ni na taura rawa na veiyalayalati ni Kalou, ia me kauti ira ki na vanua ka vakatokai na vuna ni wai ni sucu kei na oni. Vei keda na gauna edaidai, na veiyalayalati sai koya ena lesu mai ko Jisu me na mai kauti keda, meda laki bula ki na dua na vuravura e tawamudu. Eda sa bula tiko ena vuravura ena gauna edaidai, eda sega ni marautaka na veika e yaco tu kina. Na sogosogo, sa da sega ni lewa na vanua eda veitosoyaki kina. Sa lewa ga na tani na vanua eda sa tu kina ena gauna edaidai. So na matavuvale era sa tu mai tai, o ira na marama, e tu ena yasana oqo o ira na turaga. So era tu oqo na turaga kei ira na luvena, se na marama kei na luvena. O liuliu ni matavuvale e tu tale e dua na vanua. Sa lewa tu na tani na ka eda sotava tu ena vuravura ena gauna edaidai, sai koya na mate koya e yaco tiko. Ia na veiwekani lomani, rogoca. Na vuravura koya e yalataka o koya me kauti keda kina, e sega kina na sogosogo me vaka e yaco tiko ena gauna edaidai. Sega kina na nuiqawaqawa, na nuiqawaqawa o koya e yaco tiko kina na sogosogo. Na nuiqawaqawa, na veiwekani lomani, na rere, na taqaya. Da raica na kedra iyaloyalo o ira era veiqaravi kina, era sa oca. O ratou mada ga ratou vosa tiko ena vuku ni matanitu, da sa raica na nodratou sega ni vakacegu, na nodratou nuiqawaqawa. Rogoca na veiwekani lomani, qori na iyau ni vuravura bale, vuravura ivalavala ca e daru bula tiko kina. Sega ni dua na tamata e immune mai na veika kece e qori. Ke o lotu se sega ni lotu, rogoca, eda na lako curuma taucoko, sai koya na crucible ni vuravura e daru bula tiko kina ena gauna edaidai. Baleta oya na consequences ni noda bale ga kei na noda ivalavala ca ga na tamata. Ia eda vakamalo vei Jisu, baleta o Kalivari sa vakadeitaka tiko vei keda ni ka kece eda sotava tiko ena gauna edaidai ena oti. Ena oti vakacava? Ena nona na lako mai ko Jisu me na mai kauti keda, meda laki bula ena dua na vuravura sega kina na tagi, na rarawa, na oca, na nuiqawaqawa, na tauvimate kei na mate. Ia rogoca na veiwekani lomani, ia na vosa ni yalayala, ia na covenant. Ia e toka e rukuna na kena terms and condition. Na cava oya? Sai koya na noda muria na nona ivunau, na noda muria na nona vosa na Kalou. E sega ni dua na kena leqa na covenant kei na kena terms and condition, ya na ivunau e 10. Meu tukuna tale mada i ke me vakarawarawataka vei keda. Na cava na covenant vei ira? Na old covenant, na Kalou ena solia vei ira na Kenani, na vanua ni wai ni sucu kei na oni. Ya na covenant. Na cava na kena terms and condition? Na vunau e 10. Baleta ni ra kaya o ira, na ka kece ga nona kaya vei keimami, keimami na vakayacora. Solia sara vei ira na Kalou na ivunau e 10. Era voroka na ivunau e 10. Ya na vuna era sega ni yaco kina ki Kenani. Rau le rua ga rau yaco bula ki Kenani, kei na dua e qualify me na lako tale ga ki lomalagi, ia o Mosese, ia e mate koso. Rau oqo, o ratou na tolu oqo, Eratou mitaka na kena condition. Na condition ni yaco ki Kenani. Ia na veiwekani lomani, vei keda ena gauna edaidai, na veiyalayalati sa mai cakava na Kalou ki vei keda, ia na Kenani vou. Ia na kena terms and condition e sega ni veisau. Na Kenani vou, koya e vakatakarakarataka na Kenani makawa. Vei ira tale ga na gauna oya, vei keda na gauna edaidai, e noda taucoko na Kenani vou. Ia na Kenani makawa, na veiwekani lomani, e dua na vanua e display-taka ga kina na Kalou, se koya na iyaloyalo ni noda ilakolako se na veiyalayalati ki na Kenani vou, vata kei na kena terms and condition, na condition ni noda yaco ki na Kenani vou. Ia na veiwekani lomani, sa i koya na noda muria na nona ivunau, na noda talairawarawa ki na nona vosa na Kalou. Era mai yali koso tu ena loma ni lukutu, era milioni, ka ra sega ni yaco ki Kenani. Rau le rua wale ga rau yaco, o Josua vata kei Kelepi. Baleta ni cava? Baleta ni rau mitaka na terms and condition. Ni rau rogoca na nona vosa na Kalou, e rau muria na nona ivunau na Kalou. I vei keda na gauna edaidai, na veiwekani lomani, se bera ni lesu mai ko Jisu, se bera ni oti na vuravura, edaru se bula tiko ena dua na gauna vinaka. Edaru se bula tiko ena dua na gauna, dua na gauna talei, baleta e se rawa vei iko vata kei au me rawa ni daru cakacakataki kedaru ena vuku ni kena marautaki na nona lesu tale mai na noda iVakabula o Jisu, me mai kauti kedaru, me daru laki bula ena vanua e yalataka ko koya me na kauti kedaru kina. Mai na nona veiyalayalati ka kaya kina o koya, au sa lako ka laki vakarautaka e dua na tikina me nomudou, au na lesu tale mai, au na mai kauti kemudou vei au. Ia rogoca na cava e kaya vei keda na Jeremaia wase 31, na tikina e 31. Behold, the days are coming, says the Lord, when I will make a new covenant. Tikina e 33. But this is the covenant. Na cava na veiyalayalati? That I will make with the house of Israel after those days, says the Lord. I will put my law in their minds. Ka koya au na biuta ena nodra vakanananu na noqu ivunau. Qo na Kalou, makataka vinaka na vosa oqo, I. I will, na Kalou ena cakava oya. Qo e sega ni vosa tiko na via, qo na provisai. Qo e vosa tiko, sega me baleti ira ga na literal Israelites. E vosa tiko qo me baleti keda taucoko, o keda eda bula ena veiyalayalati vou. Ena gauna ni veiyalayalati vou. Ka kaya tiko kina o koya i ke, but this is the covenant that I will make with the house of Israel after those days, says the Lord. I will put my law in their minds. O koya na biuta na nona ivunau ki na lomada, and write it on their heart. Na Kalou ena vola ena yaloda. Sega ni na volavola i ke e dua na tamata. Sega ni na volavola i ke e dua na parofita se dua na agilosi. E volavola i ke na Kalou. Nanuma na veiwekani lomani, au vakadeitaka tiko vei keda ni o na lesu ki na iVola Tabu ena vola ni Lako Yani. Ena gauna e solia kina na Kalou vei Mosese na vatu ni vunau, e a taya ga na Kalou. Na imatai ni gauna oqo, taya na Kalou na vatu ni vunau, vola na Kalou na vosa ni vunau ena vatu. Qai solia o koya vei Mosese. Lako sobu mai o Mosese, sa raici ira na tamata ka ra vakaio, veiyalayalati vata kei koya. Sa cava e yaco? Sa ra voroka tu na imatai ni vunau. Ka na imatai ni vunau, me kakua vei iko na kalou tani, koya au duadua ga. Cava sa yaco? Era sa bulia o ira e dua na pulumakau koula, ka ra sa qarava tiko. Era sa lesu tale ki na ivakarau ga ni bula makawa mai Ijipita. Na ivakarau ni qaravi kalou makawa ga ka ra dau raica tu mai Ijipita. E sega ni ka dina. Qai taura koya na vatu ni vunau o Mosese ena levu ni nona rarawa. Na veiwekani lomani, kua ni raica na vakasama ni rarawa kei na nona viritaka na vatu ko Mosese qai kavoro. Raica na veiwekani lomani na dina e tiko i kea. Na cava e dina e tiko i kea? Sa i koya na noda sega ni dina na tamata ena noda veiyalayalati vata kei na Kalou. E cava e guilecavi keda na Kalou i kea? Na veiwekani lomani, e kaya na iVola Tabu, sa qai tukuna tale na Kalou vei Mosese, okay, this time Mosese, o iko sa na taya mai na rua na vatu. Ia na kena volai ga, au na qai mai vola o yau. Sa qai ta e rua na vatu o Mosese, cabe tale ki na ulunivanua o Saineai. Qo na ikarua ni gauna. Dau levu na gauna, levu na dauvunau, e dau veivakacalai me vakacavara toka ga ni voroki na vatu. Au sa voroki na vatu. Au sa rogoca e levu na ivakamacala. Na veiwekani lomani, e a qai tukuna tale na Kalou vei Mosese, ta tale mai e rua na vatu. Ia na ka e kaya tale i kina, baleta ni kaya na Kalou, ta mai rua na vatu, au na mai vola. O yau ga au na mai vola ena vatu ni vunau. Sa i koya na ka koya a volai ena vatu koya iko sa voroka. I ke na veiwekani lomani, ena gauna ni veiyalayalati vou, sa mai vakadeitaka tale tiko i ke na Kalou, I will put my law in their minds. Ia ko na biuta na noqu ivunau ki na lomadra, ka vola ki na yalodra. I will write it on their heart, and I will be their God, and they shall be my people. Na noda itukutuku ena mataka tale edaidai, e veivakadeitaka tiko ga vei keda na Kalou, na veiyalayalati makawa, veiyalayalati vou, na ka e volai kina e sega ni veisau. Sa mai veisau ga ena veiyalayalati vou, baleta na veiyalayalati makawa era vakacacana. E sega ni ca veiyalayalati kei na ivunau e 10 ko era voroka. E voroki na ivunau, koya e ca kina na veiyalayalati. Koya era sega ni yaco kina ki Kenani. E sega ni ca, e ca ga talaidredre. Na nodra voroka na veiwekani lomani, o koya e ca kina, era vakacataka na noqu veiyalayalati. Kaya na ivola ni Iperiu na kena wase 4, baleta na nodra sega ni vakabauta. Ia au via mai dreta sobu mo vakaulika wale ga vei keda e vica na statement a tiko ena noda lesoni ena mataka nikua. Ka tiko na noda lesoni, does this mean then that only the literal seed of Abraham, Jews by blood and birth, are to receive the covenant promises? Sega, na veiwekani lomani, kuria sobu koya. No. E sega wale ga ni o ira e a yalataki vei ira, sa i koya na Kenani vou, sa i koya na matanitu tawamudu. Baleta e kaya vei keda na Kalou, kaya na Kalou vei Eparama, oqo na veiyalayalati e tawamudu. Kena ibalebale, sa kovuti vata tale tiko ga kina na noda bula tawamudu. Sega wale ga ni yalataki vei Eparama kei ira na nona literal seeds, nona kawa ko koya, nona kawa vakayago vakadra. Kaya na tikina oqo e sega, e noda tale ga. Qai kaya sobu, in fact, that was not even true in Old Testament time. Sega ni vaka kina ena gauna ni veiyalayalati makawa. That the Hebrew nation as a whole had been given the covenant promises is, of course, correct. Yet, it was not done to the exclusion of anyone else. Dina ga ni a tukuni vei ira ke ra talairawarawa kina me vakataki ira, vakatakarakarataka toka na yalayala o Kelepi vata kei Josua, e rau yaco. Na veiwekani lomani, e sega ga ni kele i kea na veiyalayalati. Na veiyalayalati e noda taucoko na kawa tamata. Sega wale ga ni yaco vei ira na Isireli, sa mai tukuna tale toka na noda lesoni na Aisea 56, ni o keda tale ga na kai matanitu tani. Ena yaco na gauna eda na lomana na Kalou, eda na semaki keda yani vua na Kalou. Oqo na cakacaka ni Yalo Tabu taucoko. Na Kalou ena cakava na Yalo Tabu oqo. Na veisemati oya. Join us to the Lord. Na Kalou, na Gone Turaga o Jisu Karisito, sa mai semaka na veiwekani kece oya ena nona dra. Keda na veiwekani lomani, eda na noda galala ni digidigi, eda sa mai experience taka ga, sa i koya na veiwekani sa semata rawa, na reconciliation sa cakava oti tu na Kalou me baleti keda vata kei na Kalou. Na yasana ni Kalou vei keda na tamata e sega ni leqa. Na noda yasana ka sagai tiko me reconcile taki. Au via vakadeitaka vei keda ni bera ni da mai tini ena mataka nikua na tikina oya. E sega ni ca na Kalou ki vei keda. Na nona laini ni veiyalayalati na Kalou vei keda e se sega vakadua ni kamusu ena dua na gauna. Na noda yasana o koya e cakacakataki tiko oqo, mai cakacakataka na Kalou me da lesu kina vua na Kalou. Kaya na vuna e kaya tiko kina na tikina oqo, o keda join themselves to the Lord. E mai cakava na Gone Turaga ko Jisu Karisito oya. Me da mai semaki keda lesu tale vua na Kalou. Me da qaravi koya. Me da lomani koya. Matai ni Joni wase 4 ena tikina e 19, eda rawa ni lomana vakacava na Kalou? Eda lomana na Kalou ni da raica na nona lomani keda na Kalou. Ka na tikina oya, we love God because he first loved us. Na nona loloma koya e soli mai kina me mai mate ena vukuda na tamata ivalavala ca. Ya na ka e biligi keda, ya na motive ni noda lomana lesu tale na Kalou. Baleta ni da raica na loloma levu ni Kalou, da tamata ivalavala ca, da tamata lako sese, e lako ga mai o Jisu me mai mate ena vukumu vata kei na vukuqu. Se mataqali tamata vakacava, na veiwekani lomani, o vakarorogo tiko ena mataka nikua, se mataqali valavala ca vakacava, eda nanuma na tamata me na sega ni vosoti keda kina na Kalou. Dina ga ni ra sega ni vosoti keda eso na tamata eda bula veimaliwai se da caka cala vei ira. Rogoca na veiwekani lomani, ena mata ni Kalou, sega ni dua na ivalavala ca e levu me sega ni rawa vua na Kalou me sega ni vosota. E dua ga na ivalavala ca e sega ni rawa, na veiwekani lomani, vua na Kalou me cakava rawa kina e dua na ka, se koya na ivalavala ca ni nomu sega ni kauti iko yani vua na Kalou. Sega ni rawa ni cakava rawa kina e dua na ka na Kalou oya, baleta ena rokova tiko ga na nomu galala ni digidigi. Ka vakadeitaka tiko vei keda na lesoni ena mataka nikua, matai, e via kaya tiko vei keda na veiyalayalati makawa kei na veiyalayalati vou e sega ni dua na kena veisau. Ena veiyalayalati vata kei na condition ni veiyalayalati. Ia na noda muria na nona ivunau. I ke ena veiyalayalati vou sa mai tugana ga ko koya na ivunau ena lomada, ka vola ga na Kalou vakataki koya ena yaloda. Ena veiyalayalati makawa, rogoca, na ivunau e 10 vata ga. Na 10 ga na ivunau vata ga. Ia e sega ni volai ena lomada me vaka edaidai. Koya e volai ena vatu ka tugani ena kato ni veiyalayalati, ka dusi kece tiko na kato oya ki na lomada na tamata. O keda. Na gauna vou, na gauna ni veiyalayalati vou, sa mai tugani ena lomada, ka volai ena yaloda. Na cava? Na ivunau e 10 ni Kalou. Rogoca ni ka e kaya tiko vei keda na iVola Tabu, vakaraidaitaka tiko vei keda o Jeremaia ena nona mai kaya tiko vaqo ko koya. But this is the covenant. My law, I will put my law in their minds and write it on their hearts. A na vuna e kaya kina ko Jisu, au sega ni lako mai meu vakaotia na ivunau se nodra ivakavuvuli na parofita. Au lako ga mai meu mai vakayacora ga, meu mai vakamatatataka ga, mo mai sabolotaka ga vei kemuni na cava na muria na ivunau, na cava na talairawarawa vua na Kalou. Ia na nona lako mai o Jisu me mai tokara na nona cavuti vakacakacaka. He is the exemplar of the world. O koya na noda ivakarau. Ka kaya kina na iVola Tabu, sa laiva koto vei kemudou e dua na ivakarau, dou muria na we ni yavaqu. E rua ga na iwasewase ni tikina ni Vola Tabu lelevu e tiko ena vola ni Maciu, Marika, Luke kei na vola nei Joni. E dua na wase ni tikina ni Vola Tabu e sega ni rawa ni daru vakamurimuria. E dua tale na wase ni tikina ni Vola Tabu e rawa ni daru vakamurimuria. O koya e daru sega ni rawa ni vakadadamuria, sai koya na tikina ni Vola Tabu e reference ki na nona cavuti vakacakacaka ko Jisu as the Saviour of the world. O Jisu duadua ga o koya e noda iVakabula. Ia koya na tikina ni Vola Tabu e veivakasalataki, koya e rawa ni da vakamuria. O koya na sabolo ni talairawarawa ki na condition ni nona veiyalayalati na Kalou. Koya me sabolotaka o Jisu, ia na noda muria ka talairawarawa ki na ivunau. Na veiwekani lomani, na veitikina ni Vola Tabu taucoko oya e dusi vei Jisu, o koya ena nona cavuti vakacakacaka, exemplar of the world, koya me daru vakamurimuria. Na nona laki Kalivari, daru sega ni rawa ni vakamurimuria. Na nona vakasigatabu, na nona dauloloma, na nona muria na ivunau, nona na sega ni dau qarava na kalou matakau, na ka kece oya, na veiwekani lomani, daru rawa ni vakamurimuria. Kau kaya kina, e rua ga na wase ni tikina ni Vola Tabu lelevu e tiko ena iVola Tabu. Dua e reference ki na nona veiqaravi ko Jisu as a Saviour of the world, koya daru sega ni rawa ni vakamurimuria. Koya kaya kina ko Jisu vei iratou na tisaipeli na iotioti ni bogi. Kaya kina o koya, raica, ena bogi ga edaidai, this night all of you will be stumbled. Ena bogi edaidai dou na tarabe kece ga ena vukuqu. Baleta na bogi nikua au na cakacakataka kina, sai koya na nomuni vakabulai na kawatamata taucoko e vuravura. O Pita qai via vakacala na kerekere oya, qai via vakamurimuri Jisu, ka koya, Turaga, na vanua ga au na mate kina, au na mate tale ga kina. A cava e yaco vei Pita? E cakitaki Jisu ena bogi ni siga oya. Baleta na bogi ni siga oya, in particular ga ki na nona cakacakataka o Jisu na noda vakabulai na kawatamata. Koya e sega ni rawa ni da vakamurimuria na cakacaka ni nona veivakabulai na Kalou. Eda rawa ni vakamurimuria na kena yalo, ia na veiqaravi e cakava ga na Kalou vakataki koya. Baleta ni sega ni tiko vei kedaru, sai koya na kena savasava, na kena quality ni ka me baleta na veiqaravi ya, ena unblemished, sega na nona cala. Daru tamata ivalavala ca, sega ni rawa ni daru lako curuma na veiqaravi oya. Kedaru, daru rawa wale ga ni daru cakava na cakacaka se na condition ni kena marautaki na veivakadeitaki ni veiyalayalati sa mai cakava o Jisu ena delana mai Kalivari. Au nuitaka, na veiwekani lomani, ena mataka edaidai, ni na rawa vei iko vata kei au ni daru na tomika vakavinaka oya. Ia meu mai kaya tale ena mataka nikua, na nomu mitaka na condition, sega ni rawa ni ko cakava o iko vakataki au. Sega ni rawa ni daru kaukauwa. Ena vuna, kaya kina o koya, it is for your advantage that I go. Niu sa lako, au na qai tala mai na Dauniveivakacegui, na Yalo Tabu, koya oqo ena vukei kemudou mo dou meet-taka na terms and condition ni kena marautaki na covenant, new covenant promises. Ia na cava? Na matanitu tawamudu se na bula tawamudu. Ena qai rawa ga, na veiwekani lomani, se meda marautaka se ko na matanitu tawamudu ya kevaka eda meet-taka. Ia meu kaya tale, ena rawa wale ga, baleta rawa ni da miss-taka na tikina oqo. Ena rawa wale ga kevaka eda vakasinaiti ena Yalo Tabu ni Kalou. Da vakasinaiti vakacava na Yalo Tabu ni Kalou? Da sa tara oti na kena vuli oya, meu cavuta tale ena mataka nikua, meda luve ni Kalou. Ni dua sa luve ni Kalou, dua sa saint, servant of God, ena vakasinaiti ena Yalo Tabu. Kalatia wase 4, ena tikina e 6, ni dou sa luve ni Kalou, sa qai tala na Kalou na Yalo ni Luvena ki na lomada. Eda luve vakacava ni Kalou? Matai ni Joni wase 5 na tikina e 1, kaya na iVola Tabu, kevaka dou sa vakabauta ena vu ni lomamudou taucoko ni o Jisu na Karisito, lesu tale i Kalivari. Ia na ka e dodonu meda vakabauta. Na veivakabulai, na cakacaka me cakava o Jisu ena vukuda na kawatamata. Ni o sa vakabauta oya, e vakasucumi iko na Kalou. Ya na imatai ni veivakasucumi ka kaya o Jisu vei Nikotimo, dodonu mo sucu ena wai. Baleta na wai oya e dusi ki na ka eda vakabauta. Na cava eda vakabauta? Na mate ni Gone Turaga o Jisu Karisito, se na wai o koya e vakasavasavataki keda na kawatamata, dusi ki na dra talei ni Gone Turaga o Jisu, the living water. O koya eda vakasavasavataki kina, vakatabui kina na kawatamata. E kaya o Jisu vei Nikotimo, na wai kei na Yalo Tabu. Ni sa sucu vou, eda sa vakasucumi vou, sa qai tala na Kalou na Yalo Tabu ki na lomada. Kalatia wase 4 tikina e 6. Ni sa curu na Yalo Tabu, na Yalo Tabu ena qai qarava na cakacaka oya. Ena qai vua na Yalo Tabu, basika kina na loloma, basika kina, sai koya na noda muria, sai koya na terms and condition ni nomudou marautaka, noqu marautaka, noda marautaka, sai koya na new covenant promises. Na cava na new covenant promises? Na bula tawamudu. Dau levu na gauna eda dau veitalanoataka kina na bula tawamudu, rogoca na kena terms and condition oya. Sai koya na noda ciqomi Jisu Karisito ena vakabauta, da vakasinaiti ena Yalo Tabu, da sucu vou, vakasinaiti ena Yalo Tabu, na Yalo Tabu o koya ena qai vukei keda meda talairawarawa ki na nona ivunau na Kalou. Vakalougatataki keda na Turaga ena vuku ni nona itukutuku eda vuli saka tiko kina ena mataka edaidai. Dua wale ga na noda masu. Tamai keimami saka mai lomalagi, vinaka vakalevu na neimami Kalou na nomuni veivakadodonutaki tiko. Qo na kena gauna. Qo na kena tabagauna. Ni se bera tiko ni sogo na katuba ni loloma, sovaraki na mate ca e vitu, mo ni lesu tale mai. Ni vukei keimami me keimami dau vakaiotaka se cava ga na ka o kaya vei keimami, me keimami talairawarawa kina. Vinaka vakalevu na nomuni Yalo Tabu, vinaka vakalevu na delana mai Kalivari, vinaka vakalevu ira na luvemuni. Masu ni ra na ceguvi, ni ra na vakalougatataki. Me kua sara ni dua vei keimami, Turaga, me vukei tiko na neimami bula me na voto lutu kei na neimami dui matavuvale ena marau ni siga ko ni na lesu tale mai kina. Vinaka vakalevu sara Turaga, mo sa rogoca na neimami masu. Jisu na isoro ni neimami iVakabula. Emeni Jisu. Au mauta ni da vakavinavinakataka tale na Kalou ena mataka nikua, ni rawa ni mai vosa tale vakadodonu vei keda, me mai kaya tale vei keda e dua na itukutuku bibi me baleti rau na veiyalayalati rua, veiyalayalati makawa kei na veiyalayalati vou. Sega ni ca na vosa ni veiyalayalati kei na kena terms and condition. E ca ga ni voroki. Ia na veiwekani lomani, da vakavinavinaka ni sa mai cakava tale o koya na veiyalayalati vou. Sa sega ni volai ena vatu, sa volai sara ga ena lomada na tamata. Sega ni dua na ka e kaya na iVola Tabu ni sa veisau. Na ka e volai na vatu sa mai volai na lomada na tamata, sa mai veisau. Sa kau laivi na ikava ni vunau. Sa ciwa ga na ivunau sa na volai na lomamudou, mai na kena e volai ena vatu e tini, sa na volai ga e ciwa. Rogoca, kevaka e kaya na Kalou ni ganita me vaka kina, ke a kaya. Ia sega ni kaya o koya. Kaya ga o koya, au sega ni lako mai meu mai vakaotia. Kaya na tikina e 19, wase 5 tikina e 19, sega mada ga ni kau laivi e dua na tikina lailai. E se tu maucokona kece tu ga. Niu sa vakavinavinakataki na luve ni Kalou, ko ni vakarorogo tiko mai na taudaku kei Viti, vaka tale ga kina vei kemuni na luve ni Kalou ni vakarorogo tiko ena vanua oqo Viti. Na Kalou e lomani keda. Na Kalou e sega sara ga ni vinakata me dua vei keda e rusa. Ia na terms and condition, na veiwekani lomani, koya na vakavuna na noda rusa. Koya e bibi tiko kina na lesoni eda na tara tiko na macawa sa oti kei na macawa tale oqo kei na veimataka. Eda ta vakabibitaka tiko na tikina oqo. Sa set kece na ka taucoko. Sa vo ga na nomu yasana kei na noqu yasana me daru meet-taka na terms and condition. Ia na Yalo Tabu ena mai cakava vei kedaru. Ni daru io, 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 io tu ga vua na Kalou. Vakavinavinakataki o kemuni ena sema online tiko mai na talevoni. Vinaka vakalevu sara na nomuni dau yalodina tiko mai. Vei kemuni dau solia tiko mai so na isolisoli, na sede, me dau top up taka tiko na noda data, ka vaka tale ga kina semati tiko na noda laini ni veitaratara ena talevoni. Niu sa vakavinavinakataki tiko ena mataka nikua. Kei na masu tale ga na dau masulaka tiko mai na veiqaravi. Niu sa vakavinavinaka, gusu tiko ni Kalou meu vakasuka tiko vei kemuni na vakavinavinaka. Ia me yacova na mataka ni mataka, ni moce, ni vakacegu, ni kalougata saka tiko.